Oke teman-teman, saat ini kita berada di sebuah hutan belantara. Kita menemukan sarang burung bangau. Ya, berikut saya akan menelusuri sarang burung bangau di dekat hutan belantara yang ada di Nganjuk. Suasananya sangat mencekam teman-teman. Ini kita sedang ekspor pukul menjelang 6 pagi ya. Banyak burung bertebar, banyak burung bertebangan teman-teman. Wah, banyak sekali teman-teman. Wah, sampai situ loh. Wah, lihat, itu burung bangonya lagi hinggap di pepohonan. Kalian bisa lihat sendiri kan. Banyak sekali burung di sini teman-teman. Diperkirakan populasi burung bangau di sini hampir ratusan ribu teman-teman. Dan tidak ada yang tahu lokasinya kecuali saya sendiri. Ini kita berada di Nganjuk ya. Ternyata Nganjuk itu hutannya tuh ada yang menjadi sarang burung bangau. Wah, baru kali ini saya tuh menemukan sarang burung bangau di mana burung-burungnya banyak banget teman-teman. Wah, bakal viral ini. Kita lambaikan tangan ya. Lihat tuh, banyak kan. Lihat teman-teman, banyak banget teman-teman. Nah itu hutan belantara ini. Dan ini bulunya. Nah ini salah satu bulu dari burung bangau. Tuh banyak banget ya.
kelihatan burung bangaunya. Kita zoom ya. Nah itu agak ngeblur. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Besok kita explore lagi di sarang burung bangau di Nganjuk. Terima kasih.